Malaysia um Pu Ngun Lian Thang te inn cu an boh i thil an firpiak hna. Malaysia Puchong um Pu Ngun Lian Thang te innchung cu Tho ni 17 kum 2025 zarhte zan nazi 8 le minute 37 in 8 le minute 44 karlak ah an thil an firpiak hna tiah theih a si. An firpiakmi hna thil le tangka cu RM 21,400, CT RM 2,600 man, laptop RM 1,500 man, mobile RM 600 man an si. A man dihlak tuak in RM 26,100 man a si tiah Salai Nawl Cung nih CCN sinah a chim. Hi inn hi kum 2005 in nihin kum 2015 tiang unau rual nih hngah pengmi a si. Khan thum a um. Kum 2014 kum khan khan khat hi a lawng tawn i midang an hlenh tawn hna. Thilfir pa nih inn taw a ngeih. Innkhan pakhat tu cu a baoh in a baoh. Khan thum chungah khan khat a baoh i a fir dih in a ṭum colh. Inn taw a ngeih tikah hin Laimi kan si lai dah tiah zumhnak kan ngei. Hi inn ah a rak um balmi he komh in hitihin fir kan ton hi a si lai tiah kan zumh. Lunghrinmi kan ngei ko nain a kut bak kan tlaih lo caah palik sinah thawngthanh dingah minung kan i palh sual lai ti kan phang. Mi ramdang ah ralzaam dirhmun in kan um lio i kanmah le kanmah hiti i kan i fiar hi cu a poi ko tiah Pu Ngun Lian Thang i a chuahpi a upa Salai Nawl Cung nih a chimchap. CCTV nih a thlakmi video hi a fiang ngai ko i aho a si tiah a theimi le a hmu balmi nan um ahcun a tanglei i ṭial chihmi phone number silole chincable.channel@gmail.com ah pehtlaihnak tuah khawh a si. Pu Ngun Lian Thang hi Singapore ah kum nga a um hnu in Malaysia i a vun i ṭhialmi hi a si. Singapore a um chung a khonmi le an nu nih a khonmi an fonh caah tangka tam ngai an ngeihnak hi a si. Keimah ka min cu Dawthlei Ṭial ka si.